بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха вай дуьйцуш дара хӀусамдена а, хӀусамнанна а юккъахь долу хьакъаш, цара кхочушдан дезаш дерг. ТӀаккха иштта хӀусамдас дан дезаш ду: إذا تزوج البكر على الثيب أقام عندها سبعا ثم قسم. ТӀаккха хӀусамдас йоӀстаг ялийчи, цо ворхӀ де доккхур ду и йолчу. وإذا تزوج الثيب على البكر أقام عندها ثلاثا ثم قسم. Нагахь санна цо шолгӀа я кхоалгӀа ялийна йолу зуда марехь хилларг елахь, тӀаккха цунна гергахь кхо де доккхур ду цо. Анаса дийцина: من السنة, суннатах ду-кх, إذا تزوج الرجل البكر على الثيب, тӀаккха йоӀстаг ялийча, марехь хиллачунна тӀе я бухахь йолчунна тӀе, أقام عندها سبعا وقسم. ТӀаккха цунна гергахь и керла ялийна йолу, шолгӀа ялийна йолу зуда я кхоалгӀа я йоьалгӀа хуьлийла цо иза, и ялийначунна гергахьа цо ворхӀ буьйса, ворхӀ де доккхур ду. Цул тӀаьхьа кхидӀа и денош доькъур ду шен зударшна юкъахь. وإذا تزوج الثيب على البكر أقام عندها ثلاثا ثم قسم. Шена лаахьа, аьлчи ша марехь хилларг, цхьана хенахь хилларг, йиссинарг, цо ялийчи, цунна гергахь цо кхо де доккхур ду. Цул тӀаьхьа шен зударшна юкъахьа цхьацца де доккхуша, то есть де а, буьйса а юкъадогӀу иза, юханехьа шен хила ма-хиллара, хьалха ма-хиллара дӀахьур ду цо шен денош, шен зударшна юкъахь нийса долуш иза декъа а доькъуш. Иштта, масалан, йиссина йолу зуда я марехь хилла йолу зуда, иза тӀеялийча, шолгӀа хуьлу иза, кхоалгӀа зуда хуьлийла цунна иза, цо керла ялийна йолу, цунна мегаш ду, вай ма-аллара, кхоъ даккха езаш ю цо, я ворхӀ буьйса яккха а мега цо, йоӀстагана гергахь ма яккхара. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлла хилла Умму Саламате: إن شئت سبعت لك، وإن سبعت لك سبعت لنسائي. Хьуна лаахь ворхӀ денна соцур ву со хьуна уллехь. ВорхӀ де доькъур ду ша зуда. Амма хьуна ворхӀ денна гергахь хьуна уллехь сацахь, кхин а хӀора зудчунна ворхӀ де, ворхӀ де, ворхӀ де, элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхечарна а дӀалур ду ша и ворхӀ де, кхечарна а доькъур ду ша и ворхӀ де, элира элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цундела нагахь санна цо ялийнарг цкъа марехь хилла йолу зуда елахьа, цунна мегаш ду цунна гергахь ворхӀ буьйса яккха. Цул тӀаьхьа и буьйсанаш кхечу шен зударшна юкъахьа иштта ворхӀ буьйса йоккхур ю цо. Амма цо и марехь хиллачунна гергахь кхо буьйса яьккхина сацийнехьа, тӀаккха хӀоранна а юха шен буьйсанаш екъа а йоькъуша, цхьацца буьйса йоккхуша дӀахьур ю цо шен рагӀ. ТӀаккха хӀусамдена тӀехь ду: أن يعدل بين زوجتيه أو زوجاته. ХӀусамдена тӀехь ду, важиб ду иза, нийсо яр шен шина хӀусамнанна юккъахь я хӀусамнаношна юккъахь. Шиъ хуьлийла цунна уьш, я шиннал а дукха хуьлийла цунна уьш, тӀехь ду цунна иза. ТӀаккха хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «وأقسطوا إن الله يحب المقسطين», – бо. Нийсо е, АллахӀан дукха беза нийсо еш берш. «إن الله يأمر بالعدل والإحسان». АллахӀ Дала омар до нийсонца а, ихьсанца а. Иштта аьлла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, АллахӀан гергахь нийсо еш болу нах а, уьш ша минбарш тӀехь хир бу уьш, нуьре йоцу минбарш тӀехь хир бу уьш. ТӀаккха шайн доьзалшкахь а, шайна АллахӀ Дала Ӏуьналле делла долчу хӀумангахь а нийсо еш хилла болу нах бу уьш. Ткъа иштта АллахӀ Дала боху аятехь: «وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع». Масалан, боберийн хьокъехь шу нийсо еш дацахь, кхерахь, бахка беза зударий, боху АллахӀа, кхоъ а, шиъ а, кхоъ а, йиъ а зударий бахка бе, боху АллахӀ Дала. «فإن خفتم ألا تعدلوا», амма шу кхерахь, нагахь санна шайга нийсо ялур яц аьлла хетахь цу зударшна юккъахь, «فواحدة», ТӀаккха цхьа зуда ялае боху АллахӀ Дала. أو ما ملكت أيمانكم, я шайн куьйга кӀелахь берш, то есть шу дола бевлларш, то есть гӀарбаш, наложницаш. ТӀаккха ذلك أدنى ألا تعولوا. Иза герга ду шу зулам, тӀаккха деш ца хиларна. Зударий хьабахкабина, царна юкъахь нийсо еш ца хилчи, тӀаккха цунах зулам хуьлу иза. Цундела зулам дарх, ша нийсо ярх кхоьруш валахь, нийсо ялур яц аьлла хеташ валахь, тӀаккха нийсо ца ярна иза кхоьруш валахь, тӀаккха цхьаъ ялае боху АллахӀ Дала, цхьанна тӀехь кхачам бе боху. ТӀаккха и царна юкъахь нийсо яр, мича хӀумангахь хила дезаш ду иза царна юкъахь нийсо яр? Иза дер ду царна тӀедухар ца а, царна чохь Ӏан меттиг латтор ца а, царна буьйсанаш екъар ца а, цигахь нийсо хила езаш ю. ТӀаккха Ибн База ма-аллара: يجب على الزوج العدل بين زوجاته في النفقة والكسوة والمسكن والقسم والهدايا وغير ذلك من الأمور الظاهرة. ТӀаккха тӀехь ду хӀусамдена нийсо яр шен хӀусамнаношна юккъахь, царна нафакъат даларгахь а, тӀедухар эцаргахь а, чу Ӏан меттиг латтаргахь а, буьйса екъаргахь а, совгӀаташ даргахь а, и доцу кхидолу хӀуманашкахь а. ولا يجوز له أن يعطي واحدة ويمنع الأخرى إلا برضاها وعفوها عن حقها. Мегаш дац цунна, хӀусамдена, цхьанна совгӀат луш, вукхунна и совгӀат ца луш, масалан. Нагахь санна кхечу зудчо и пурба а делла, и реза а йолуша, шен хьакъана иза къинтӀера яьлла, цо иштта деш дацахь. Цхьанна совгӀат луш, вукхунна ца луш. Цхьанна еза хӀуманаш оьцуш, вукхунна ца оьцуш. Иштта мегаш дац. Иштта хӀора а хӀусамнанна шен къаьстина хӀусам хила езаш ю. Ткъа АллахӀ Дала аьлла Къуръан чохь: «وقرن في بيوتكن», элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшка боху шайн хӀусамашкахь совца. Иштта боху АллахӀ цаьрга: «واذكرن ما يتلى في بيوتكن», шайн хӀусамашкахь хьехош долу хӀума, доьшуш долу хӀума хьахаде. ТӀаккха иштта боху АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي». ХӀай ийман диллина болу нах, элчан хӀусамашка чу ма гӀойла шу, «إلا أن يؤذن لكم», шуна пурба делчий бен. То есть ма кхо и аятехь АллахӀ Дала хӀусамаш бохуш хьахош ю дукхаллина, жамӀ даладеш. ХӀусам ца боху, хӀусамаш. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора зудчун хӀора хӀусам хилла, хӀоранна а шен-шен хӀусам хилла. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалхале хьалха ша цомгуш волчу хенахь, ша хьанна гергахь хир ву кхана пурба даьккхина шен зударшка, Ӏаишатан гергахь ша хили. ТӀаккха иза Ӏаишати хӀусамехь хила а хилира. Цунна хӀусамехь дӀа а кхелхира элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах билгал долу вайна, хӀоранна а церах хӀусам хилар. Иштта хьадисехь Хьафсато, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлчи, Зайнабо, сов элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цхьана бошгӀап чохь даар даийтина, элча Ӏаишат хӀусамехь волуш. И лаца делла Ӏаишата вахьа тоьхна-кх иза, кагдина-кх цо иза. Дукха шен гӀайрат йолуш Ӏаишат. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чуьрниг я цо вахьа тоьхна хӀума хьа а гулйина, тӀаккха цӀена долу и бошгӀап, тарелка дӀадахьийтина юханехьа. ЦӀенниг, нийсаниг, дохийна доцург, дохийнарг кхузахь дитина. Ткъа цигахь билгал долу вайна элчан, Ӏалайхиссалату, хӀусамнано уьш раздельно Ӏаш хилар уьш, цхьана хӀусамехь Ӏаш ца хилла уьш. Цундела тӀехь ду хӀусамдена ши зуда я кхо зуда елахь а уьш, тӀаккха отдельно церан хӀоранна отдельно хӀусам хилар. Ибн Къудамас аьлла: «وليس للرجل أن يجمع بين امرأتيه في مسكن واحد بغير رضاهما». Мегаш дац стаганна, къонахчунна, шиъ зуда цхьана хӀусамехь гулъе, цхьана хӀусамехь и шиъ Ӏайта, «بغير رضاهما», и шиъ реза а йоцуш, «صغيرا كان أو كبيرا», башхалла дац, жима елахь, йоккха елахь, «لأن عليهما ضررا», хӀунда аьлча цаьршинна хуьлуш цунах зе ду, «لما بينهما من العداوة والغيرة», ХӀунда аьлча цаьршинна долу вовшах долу мостагӀаллий, гӀайрат, эмгарал, ревность бахьана долуш. واجتماعهما يثير المخاصمة والمقاتلة. И шиъ цхьаьна гулъяро, цхьана хӀусамехь яхаро, тӀаккха цаьршинна юкъахь дов латтор а, тӀом хилар а дуьгуш хӀума ду иза. وتسمع كل واحدة منهما حسه إذا أتى إلى الأخرى أو ترى ذلك. ТӀаккха цунна хӀун хӀоранна а, масалан, и шиъ цхьана хӀусамехь Ӏаш хилча, и хӀусамда вукху шен хӀусамнаница вуьжуш, тӀаккха цуьнга цо олуш дерг и цуьнца Ӏаш го цунна иза, я хеза цунна иза, цундела мегаш дац иза. فإن رضيتا بذلك, тӀаккха لأن الحق لهما، فلهما المسامحة بتركه. Амма и шимма, цаьршимма пурба лохь, масалан, шина зудчо пурба лохь, мегаш ду шаьш цхьана хӀусамехь Ӏа, аьлла, цо пурба делча цаьршимма, и шиъ реза хилчи цхьана хӀусамехь Ӏа, тӀаккха-м мегаш ду иза. Иштта хьарам долчух ду, и шиъ цхьана хӀусамехь ялахь, цаьршинций цхьана вижар. Масалан, цхьаний шина хӀусамнанаца вижар, хӀоранна а ган а гуш, шен вукху зудчунна цо лелош долу юкъаметтиг ган а гуш, иза хьарам ду, иза магийна дац. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью динчу хӀуманах ду. ТӀаккха, амма хӀусамехь хилар хӀоранна а шен-шен чоь йолуша, и шиъ реза ялахь мегаш ду, и шиъ реза яцахь хӀоранна а шен-шен хӀусам хила еза. Иштта эцу хӀусамнаношна юкъахь йоькъуш йолу буьйсанаш а цхьатерра нийсо ян еза цо. Масалан, цхьана гергахь цхьа де доккхуш, шена дукха езачун гергахь 10 де доккхуш, иштта хила езаш яц. ТӀаккха Ибн Къудамас боху: لا نعلم بين أهل العلم في وجوب التسوية بين الزوجات في القسم خلافا. ТӀаккха Ӏелим нахана юккъахь цхьа разногласие ца хаьа шена. Важиб ду боху нийсо яр хӀусамнаношна юккъахь, царна юккъахь буьйса екъарца. Иза важиб долуш хӀума ду иза. ТӀаккха иза и еккъа буьйса яц, и йоькъуш ерг, и деа буьйса а ду цаьрца царний, цу хӀусамнаношна дӀалуш дерг. Цхьана гергахь доккху цо, цхьа сутка йоккху, вукхунна гергахь цхьа сутка йоккху, иштта хила дезаш ду. Къуртубис ма-аллара: على الرجل أن يعدل بين نسائه لكل واحدة منهن يوما وليلة. ТӀехь ду стаганна шен зударшна юккъахь нийсо яр, хӀоранна а буьйса екъарца, хӀоранна а царах цхьа де, цхьа буьйса хила деза. Деа буьйса, цхьа сутка йоккху цо царна гергахь. Цундела стаг нагахь санна буьйсанна болх беш ву-кх иза. Ткъа буьйсанна цӀахь ца хуьлу иза. ТӀаккха денош доькъур ду царна юккъахь. То есть дукхах йолу цо йоккхуш йолу хан, масалан, адам цӀахь долчу хенахь буьйса ю-кх цо дукхах ерг йоккхуш йолу, дийнахь арахь хилахь иза, балхахь хилахь, а дукхах хенахь йоккхуш ерг буьйса ю. Цундела и буьйса зударшна екъа езаш ю, хӀора буьйса, хӀора де. А нагахь санна буьйсанна балхахь ву иза, масалан, йолу буьйсанна. ТӀаккха денош, хӀора дийнахь шен хӀусамнанца царний, цхьаъ йолчохь соцур ву, цул тӀаьхьа важа йолчохь соцур ву, иза нийсо еш царна юккъахь йоькъур ю цо. Иштта, масалан, шен хӀусамнана йолчохь, масалан, шен дуьххьара яьллина хӀусамнана хуьлийла иза, я шолгӀа хӀусамнана йолчохь буьйса яккха езаш цунна рогӀ яр тӀекхаьчча. Эцу буьйсанна цунна мегаш дац, эцу шен хӀусамнана йолчуьра ара а ваьлла, вукху хӀусамнана йолчу ваха мегаш дац цунна. Цхьа цигахь цхьа йоккха необходимость хилчий бай. Масалан, и зуда чӀогӀа цомгуш хилла, я цуьнга ялар доьссина, я цхьа боккха кхерам бу цигахь, иштта хилчий бай, мегаш дац иза. Амма дийнахь ваха, дийнахьа, масалан, буьйсанна долуш дийнахь иза шен кхечу зуда йолчу чу вахар. Цхьана хьаштана далахьа, ваха мегаш ду, я цунна зератана ваха далахьа, йоккха хан ца йоккхуш, дукха цу чохь саца а ца соцуша, чу а вахана цунна хьал де хаьттина, иштта дӀаваха мегаш ду цунна. Амма дукха хьевала мегаш дац, нагахь санна кхечун де, кхечун дӀаяла езаш йолу цо сутка елахь. ТӀаккха иштта, масалан, тахана, масалан, дуьххьара ялийначун гергахь, я первый зудчун гергахь буьйса яккха езаш вара-кх иза. Цунна мегаш дац, масалан, дийнахь шен шолгӀа йолу, кхоалгӀа йолу зудчун чу а вахана, цунна царна юкъаметтиг лело. ТӀаккха иза цунна де, цунна буьйса тӀекхаьччхьана лелор ю цо иза цуьнца, юкъаметтиг. ХӀунда аьлча вукхунна хӀокхо буьйса яккха езаш йолу хӀусамнана, цунна тӀех чӀогӀа новкъа догӀуш хӀума и долун дела. Цо дукха йоккхуш йолчу хеналла а новкъа ду цунна, цо кӀезиг хан яьккхина шен вукху зудчуьнца юкъаметтиг лелор, и цунна де а доццушехь. Цундела иза мегаш дац цунна. Нагахь санна стага иштта хӀума дахь, тӀаккха цо иза восполнять дан деза. Масалан, дуьххьара зуда йолчохь буьйса яккха езаш вара кхара, цунна сутка яра-кх иза, цо дӀаяла езаш ерг. ШолгӀа зуда йолчу а вахана, цо, масалан, дийнахь чу ваха, цул тӀаьхьа цуьнца юкъаметтиг лелийча. Юха и шолгӀа буьйса, шолгӀа йолу зудчохь, зуда йолчохь цо ша буьйса яккха езаш волчу хенахь, ша и шегара даьлла долу гӀалат вукху шен первый зудчун хьокъехь кхочушдийр ду цо изза, и йолчу а вахана, цунна де и доццушехь. Ша динарг меттахӀоттош, вукху зудчун хьакъ дӀалуш. ТӀаккха иштта нагахь санна шиъ хӀусамнана тайп-тайпана махкахь елахь, цхьаъ цхьана махкахь ю, важа вукху махкахь ю. Царна юкъахь и денош декъарца, и буьйса екъарца нийсо ян езаш ю. ХӀокхунна гергахь, масалан, 10 де даьккхиний, цунна гергахь 10 де доккхуш, я хьаялийна хӀара цига дӀавахана, я кхунна гергахь бутт баьккхаш, цунна гергахь бутт боккхуш. Иштта. Ткъа башхалла яц и зуда, хӀара буьйса йоккхуш соцуш волу зуда, и цомгуш елахь, и яцахь. Я, масалан, цунна цӀий догӀуш хан елахь, и яцахь. Цунна гергахь цунна буьйса юй, и волчохь Ӏан везаш ву, и йолчохь Ӏан везаш ву иза. ТӀаккха цуьнца марзо оьцуш, тӀаккха цунна марзо езаш йиш яцахь, цуьнца, цунна синтем хуьлуьйтуш, цуьнца Ӏан везаш ву иза, цуьнца буьйса екъа езаш ву иза. И цомгуш елахь, и яцахь. ТӀаккха иштта буьйса яккхарахь, я буьйса яккха еза, цо буьйса екъа еза аьлчи, цигахь цо хӀора зудчуьнца юкъаметтиг лело еза, и важиб ду боху маьӀна дац цунна. И буьйса яккхар цуьнца Ӏар и ду важиб, амма цо юкъаметтиг лелаяр иза дика долуш хӀума ду. И юкъаметтиг лелаярехь а цо хӀусамнаношна юкъахь нийсо яр, иза дика ду, мустахьаб ду иза. Амма важиб дац. Ша важиб дерг царна гергахь сацар, буьйса яккхар и ду важиб дерг. Иштта мегаш ду хӀусамнанна кхечу шен эмгар, масалан, цунна совгӀатана шен де дала. Масалан, Савдат, АллахӀ реза хуьлийла цо, цо шен де, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчохь даккха дезаш долу де, Ӏаишатан совгӀатана делла цо. ХӀунда аьлча Савдат иза хан йоккха хилла, тӀаккха хан йоккха йолуш йолу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Ӏаишат дукха езий хууш хилла Савдатан. Цундела Элчанга ша йита ца йитийта, ша йитарна кхеруш, цо хӀун деш хилла Савдато, Элчанна ша дукха езийтархьама, Ӏаишат, Элчанна, Ӏалайхиссалам, уггар дукха езаш йолу зуда юй хууш, шен де Ӏаишатан совгӀат дӀаделла цо. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишат йолчохь шен де доккхуш хилла. Ӏаишата де а хилла, Савдато шен де совгӀатана делла долу иза а хилла. Цундела цхьана хӀусамнанна мегаш ду вукху хӀусамнанна шен де тӀаккха совгӀатана дала. Нагахь санна стаг, масалан, цомгуш хилчи, масалан, хӀора цомгуш хилча, хӀора зуда йолчу вахана, цаьрца Ӏалур ма ваций иза. И цомгуш хилчи, цунна мегаш ду шен вукху зударшкара пурба а даьккхина, цхьана хӀусам гергахь, цхьана хӀусамненан гергахь саца. Цул тӀаьхьа ша меттавеъчи, хӀоран де юха меттахӀотто дезаш вац иза кхочуш. Шен как обычно ма-хиллара, хӀора гергахь цхьацца де а доккхуш, дӀахьур ду цо иза. И рогӀ дӀахьур ю цо иштта. Масалан, йиъ зуда ю цунна, цо вукху кхаанга пурба деккхи-кх шен дуьххьара йолу я шолгӀа йолу зудчун гергахь Ӏайта ша аьлла. Пурба деккхи-кх цо, ша цомгуш волчохь. Цара пурба дели. ТӀаккха Ӏан мегаш ду цунна. Я цара пурба ца лохь, царна юкъахь кхаж тоссур бу, и кхаж баьллинчун гергахь соцур ву иза. Иштта мегаш ду зударшна цхьана хӀусамнана йолчохь, тӀаккха вовшахкхета. Масалан, хӀусамда шен дуьххьара йолу зудчунца, цунна буьйса йолчу дийнахь мегаш ду зударшна вовшах а кхетта, эцу хӀусамехь Ӏа. Шайн хӀусамдеца, цаьрца, цунца къамел деш, тӀаккха шайн ваха хиъна, луьйш олуш. ТӀаккха дӀавижа хан тӀекхаччалц, цул тӀаьхьа хьалагӀевттина шайн хӀусамашка дӀагӀур бу уьш. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшат хӀусамехь волуш, цунна буьйса а йолуш, кхиболу зударий богӀуш хилла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшат йолчу. Цо ховша а йиъий, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, юха дӀабоьлхуш хилла уьш шай-шай хӀусамашка. ХӀусамдена тӀехь дац и зуда езаргахь нийсо яр. То есть, безам бохуш долу хӀума, иза стеган даг чохь долу хӀума ду иза. Иза стеган дола далуш доцуш долу хӀума ду иза. Масалан, болу зударий шен йиъ зуда я шиъ зуда, уьш ша егге, уьш ша бегге и зударий цхьатерра боьзийла дац, хӀунда аьлча даг чохь хӀума ду иза, стеган карахь доцуш долу хӀума ду иза. Ткъа Элчано олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я АллахӀ, сайн ницкъ кхочу хӀумангахь ас нийсо йина, сайн ницкъ ца кхочуш долчу хӀумангахь со бехке ма лацалахь», олий. То есть ницкъ кхочуш дерг хӀун ду царна? ХӀусам латтаяр, нафакъат далар, буьйса екъар, совгӀат далар, иза ницкъ кхочучу хӀуманах ду. Амма ницкъ ца кхочуш дерг иза вай даг чохь долуш долу хӀума ду. Иза стеган ницкъ ца кхочучух ду. ТӀаккха: «ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم», боху АллахӀ Дала. Шу ницкъ кхочур ма бац зударшна юккъахь нийсо ян, шу мел чӀогӀа эцу хӀуманна тӀе нийсо ян гӀертичи а, сутара хилчи а. Аьлча кхузахь йолу нийсо хӀун ю, то есть уьш безамца, уьш безарца нийсо ялур яц. ХӀунда аьлча цхьаъ вукхул дукха езаш хир ю, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дукха езаш еза зударех муьлха хилла? Ӏайша хилла. Иштта хӀусамдена тӀехь дац цаьрца жимаӀ дарх, цаьрца юкъаметтиг лелорна хьокъехь нийсо яр. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, хӀусамнана цхьаерг чӀогӀа еза. ТӀаккха цунца юкъаметтиг, ша буьйса йоькъучу хенахь кхузза юьаза хила а там бу цунна, а вукху зудчун гергахь цхьазза юкъаметтиг ца хила а там бу цунна. Я, масалан, и зуда иштта дукха ца еза цунна. Я, масалан, цо аьлларг ца дина аьлла, ша аьлларг ца дина аьлла, масалан, цунца юкъаметтиг ца лелайо цо. Кхин а, масалан, бахьанаш ду цигахь, хила йиш ю цигахь. Иштта цо и юкъаметтиг цаьрца ца лелаяр, цхьа босса и ца лелаяр хуьлуш къа дац цунна. Нававис ма-аллара: «ولا تجب التسوية في الجماع». Цаьрца жимаӀ дарехь нийсо яр ваджиб дац цунна. «لكن يستحب التسوية فيه وفي سائر الاستمتاعات». Амма цо нийсо йичи юкъаметтиг лелорехь а, кхидолчу марзо оьшуш долчу хӀумангахь а, иза мустахьаб ду, дика ду, амма ваджиб дац. Иштта аьлла Яхьъя ал-Ӏимранис, ШафиӀи мазхӀабехь волу, Баян олучу шен жайнехь: «ليس من شرط القسم الوطء». Стаг буьйса екъа еза бохуш, цо буьйса яккха езарехь, цунна бехкамах дац цо юкъаметтиг лелаяр. «غير أن المستحب أن يساوي بينهن في الوطء». Делахь а мустахьаб долуш долчу, дика долчу хӀуманах ду царна юккъахь нийсо яр юкъаметтиг лелош долчу хӀумангахь а. «لأنه هو المقصود». ХӀунда аьлча юкъаметтиг лелор и ма дай Ӏалашо ерг и буьйса яккхарх. «فإن وطء بعضهن دون بعض لم يأثم بذلك». Цо, масалан, шен цхьаболу зударшца юкъаметтиг лелош, вукхунна цо и ца лелош дала хиларх, хуьлуш къа дац цунна иза. «لأن الوطء طريقة الشهوة». «لأن الوطء طريقة الشهوة». ХӀунда аьлча юкъаметтиг лелор иза стеган шахӀватца доьзна хӀума ду иза. «وقد تميل الشهوة إلى بعضهن دون بعض». Стеган шахӀват, цунна и страсть, цхьайолчу зудчун гергахь шен чӀогӀа хила там бу цунна, вукхун гергахь ца хила там бу цунна иза. Иштта МукъниӀ олуш долчу жайнахь аьлла, Хьанбали мазхӀабехь долу: «وليس عليه التسوية بينهن في الوطء بل تستحب». ТӀаккха царна юккъахь, юкъаметтиг лелорехь, цаьрца жимаӀ даргахь, иза жимаӀ даргахь нийсо яр ваджиб дац цунна тӀехь. «بل تستحب», мелхо дика ду иза дича. ТӀаккха дика ду иза, мустахьаб долчу хӀуманах ду иза. Амма буьйса яккхар, иза вай ма-аллара ваджиб ду, буьйсанаш нийса яккхар царна гергахь иза ваджиб долуш хӀума ду. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.